Akıllı arabalar. Bu evde Mimi araba yaşıyor. Günaydın Mimi. Bugün nereye gideceksin? Bu da ne? Bu tren yolu bariyeri. Bariyer yolu kapatıyor. Demek ki Mimi'nin beklemesi gerekiyor. Şimdi tren geçecek. Tren geçti. Bariyer kalkmıyor. Onu tamir etmeliyiz. Akıllı arabalar tamir aletlerini bulmaları gerekiyor. Pick-up Boo'nun dolabında ne varmış? Çekiç. Merhaba Bu. Aynı olan resimleri bulalım. Tamir aletleri için çanta. Tornavidalar. Somunlar. Kerpetenler. Vidalar. Çekiçler. Bu mavi arabanın adı Max. Max top havuzunda gerekli aletleri arayacak. Vida. Somun. İngiliz anahtarı. Kerpeten. Akıllı arabalar bariyeri tamir edecekler.
İşte oldu. Baryer açıldı. Tamir aletlerini çantaya yerleştirelim. Tornavida, çekiç, İngiliz anahtarı ve kerpeten. Tamir çantasını Bu'nun evine götürelim. Görüşürüz akıllı arabalar. Akıllı arabalar.